no sabrás de ningún modo a qué hora vendré sobre ti. No obstante, sí tienes en Sardis unos cuantos hombres que no contaminaron sus prendas de vestir exteriores y andan conmigo en prendas blancas, porque son dignos. El que venza será vestido así de prendas de vestir exteriores blancas, y de ninguna manera borraré su nombre del libro de la vida, sino que haré reconocimiento de su nombre delante de mi Padre y delante de sus ángeles. El que tenga oído, oiga lo que el Espíritu dice a las congregaciones.